إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Анас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: من وجد فيه ثلاثا وجد حلاوة الإيمان. Шегахь кхо хӀума хилчунна ийманан чам, цуьнан марзо и хаалур ю цунна аьлла. Ийманан чам, цуьнан марзо и хаалур ю кхо хӀума шегахь хилла волчунна. И кхо хӀума я цу кхаанах муьлхха цхьаъ шегахь доцчунна ийманан чам хаалур бац аьлла. ХӀун ду и кхо хӀума цкъа довзале хьалха, ийманан чам хуьлий, цуьнан марзо юй, иза ду чӀогӀа кхета коьрта дерг. Цкъа ойла йиний ахь ийманна марзо йолуш, чам болуш хӀума ду аьлла. Вуьшта аьлча, ахь цхьа кампет кхаьлча, я муьлхха мерза хӀума кхаьлча, цуьнан чам хаало хьуна, цуьнан марзо хаало хьуна. И мерза ю я къаьхьа ю, и муха ю хаало хьуна айхьа хӀума кхаьллича. Айхьа ийман диллича, цу ийманан чам хаабелли хьуна. Хьанна хаабелла цу ийманан чам? А буй я хаьий хьуна цу ийманан чам? Цу ийманан чам балахь, хьуна и хаа ца беллехь, бахьана хӀун ду цуьнан, и хаа ца баларе? ХӀунда ца хаалуш бу? Юучун чам а ца хаалон дела массарна а. Муьлххачунна а мел мерза хӀума ахь яларх, цуьнан чам массарна а ца хаало. Цуьнан чам а массарна а ца кхета схьа. Цу мерзачу хӀуманан чам схьакхета, вуьшта аьлча, цу мерзачу хӀуманан марзо цуьнан багахь цуьнан хааяла, цуьнгара цхьа хӀумаш, цхьа дуьхьалонаш дӀайовла езаш хуьлу-кх цуьнгара. Иштта иза ийманна а ду. Амма буй цуьнан чам, марзо аьлча, цуьлла мерза а долуш, цуьлла чомехь а долуш хӀума дан а дац. Амма хьайн дахарехь цкъа а ца йиъна цуьлла мерза йолуш хӀума цу ийманалла. Ийман ду хьоьгахь, массаьргахь а ду, массо а бусулбачуьнгахь шен барам, цхьа барам ийман. Лакхара-лахара ийман хьал охьадолуш ма-хиллара, ахь деш долу диканаш, вонашка хьаьжжина, кӀезгий, дукхий, бес-бесара хир ду хӀораггахь. Амма цхьа барам массаьргахь ду-кх ийман. И массаьргахь долуш долчу цу ийманах, цунах чам кхеттарг, цуьнан марзо хаалуш верг, иза чӀогӀа кӀезиг карор ву. Иза чӀогӀа кӀезиг хуьлу. Бахьана, и элчано дуьйцуш долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцур долу цу хьадисера, и кхо хӀума хьоьгахь ца хиларх доьзна ду. Оцу кхаа хӀуманах муьлхха цхьа хӀума хьоьгахь дацахь, тӀаккха хьуна цуьнан чам хаа ца ло, цу ийманан марзо хаа ца ло. Ийман ду, бусулба ву бохуш дӀа ма лелар ву хьо, ламаз-марха хир ду хьоьгахь. И бусулбачо лардош дерг ларво а гӀертар ву хьо, хьайн ницкъ кхачар бараме, хьарамчух ларвала а гӀертар ву хьо. Амма ийманан чам-м кхетар бац хьуна. Ийманан марзо хаалур яц хьуна. А дерриге хаьий хьуна цунах доьзна дуй. Цу ийманан марзо хьуна хааелча, тӀаккха охьакхуссуш ду ахь и дуьне. И ийманан марзо хьуна хааелча, тӀаккха охьакхуссуш ду ахь хьарам дерг. И ийманан марзо хьуна хааелча, тӀаккха аччи долуш ду хьуна Далла тӀеверзар. И ийманан марзо хьуна хааелча, тӀаккха марзлуш ду хьуна и Далла тӀеверзар а, и Далла Ӏибадат дар а. Хьо мелхо а мага а ца мига Къуръан ца дешча дийнахь. Хьо мага а ца мига буьйсанна тахӀажжуд цхьа барам ца беккхича. Хьо мага а ца мига дийнахь цхьа сагӀа ца даьккхича. Хьо мага а ца мига дийнахь цхьа дика дерг ца дича. Хьо мага а ца мига суннат ца дича. Хьо мага а ца мига муьлхха а дикачуьнгахь сов ца ваьлча. Хьоьга хьо Ӏен ца ло. ХӀунда аьлча хьайна хьалха шуьна охьайиллина мерза даарш а долуш, хьо чӀогӀа меца а волуш, хьо Ӏен ма ца ло. Мерза даарш ду хьуна хьалха охьадехкина, шуна дуьззина. Хьуна яа хьанал ю. И ца юуш, цунах чам ца боккхуш, Ӏен ма ца ло хьо. Цунах ка ца тухуш, цунна тӀера цхьаъ кхал ца кхоллуш. Хьайгахь йолу мацаллий, цуьнан марзаллий хьайна евзаш. Изза ийман дара. Делахь а цу ийманан чам хьуна схьа ца кхетча, тӀаккха Ӏело хьо. Вуьшта хьовсалаш. Шуна дуьззина, охьайиллина даарш, мерзиг ю хьуна хьалха, хьуна яа хьанал ду, хьан марха а дац, хьо яа йиш йолуш ву. Дехьа-сехьа масаза вола, цунах ка ца тоьхуш хьо Ӏен ца ло, хьо меца а ву. Цу тӀера, цу шуьнан са кхевдаш хьо Ӏен ца ло. Охьа а хиъна, яа ца яа вуззалц, цхьана хӀумано хьо сецош валахь а, дехьа-сехьа масаза вола тӀера цхьацца кхоллуш, де дехьа-сехьа а ца волу хьо. ХӀунда хуьлуш ду иза? Хьо меца ву, мерза даарш а ду. А цу мерза дааршийн чам а буй ян хаьа хьуна хьалхара. И чам а кхул хьалха а кхаьллина, кхетта а ву хьо. Цундела Ӏен ца ло хьо. А шолгӀа верг а хьоьца чохь ву, хьо санна меца а ву. Амма и охьадиллина долу даар цо цкъа а диъна даар дац. Я и ахь каетташ долу даар цу юкъара. Цунна цкъа а цо чам баьккхина хӀума дац. Цунна мерза ю ца хаьа, я теза ю ца хаьа. ТӀаккха цо шен меца хиларна цхьана кхечу хӀуманах катохахь а, и ахь юха-юха а каетташ йолчу, ахь каетташ йолчу хӀуманах цо ка ца туху. Я ца гӀерта-кх и катоха. ХӀунда аьлча цуьнан чам муха бу ца хаьа. Цхьаъ. ШолгӀа, иштта и юург ю охьайиллина. Цуьнан чам а мерза буй ян хаьа цуьнан. Цул хьалха чам баьккхина цунна девзаш долу даарш ду, я марзаллаш елахь. Делахь, хӀинца цомгуш ву иза, цуьнан чам ца кхета цунах. ТӀаккха а цо ка ца етта. ХӀунда аьлча цуьнан чам ца кхета цунах. А стенах доьзна дара иза, чам цуьнан ца кхетар? Цу юучун чам бацара? Юучун чам бара. ЧӀогӀа берза чам бара. Хьоьгахь цхьа лазар бахьана долуша, хьуна схьа ца кхетара-кх цуьнан чам. ХӀинца изза ду хьуна ийманаца дерг а. Ийманаца дерг а изза ду. Цу ийманана чам бу, ахь хӀокху дуьнен чохь цкъа а диъна доцуш долу, Я цкъа а ахь цу тайпа мерза дерг диъна а доцуш, оццул чӀогӀа мерза чам бу цу ийманан. Цу ийманан чам а, цул а мерза долуш хӀума ахь хӀокху дуьнен чохь цкъа а диъна а дац, я даа а лур дац хьоьга. Цу тайпа даар, цу тайпа мерза долуш, цу тайпа чомехь долуш дуург хьуна цкъа а кара а дийр дац. Оццул мерза хӀума ду ийман. И мерза хӀума ду аьлча, юха ахь, хӀа, мерза хӀума ду дера ийман, туьйр дац хьуна вай дуьйцург. Ахь юуш йолчу мерза хӀуман, и мерза хӀума кхаьллича цуьнан чам хаалой хьуна, иштта баккъалла а чам хаалуш мерза хӀума ду ийман. И хьайна кхетта хьо вацахь, и хьайна кхетта воцун дела, ахь и цхьа туьйр долуш санна, ийман мерза хӀума ду дера аьлла, цу тайпа лорур ду, иза ца оьшу вайна. Иза ца дуьйцу вай. Цу тайпа марзо ца юьйцу вай. Мерза хӀума ахь кхаьллича хьайн багахь марзо хаа муха ло хьуна, и марзалла дӀаяккха тӀе хи мала а дезаш. Иштта баккъалла а марзо ю ийманан. И пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта баккъалла а мерза хӀума ду ийман. ТӀаккха иштта мерза хӀума и далахь, и ийман, хӀун ду цкъа и ийман даккха? И ийман ду-кх хьан рузбане вар. И ийман ду-кх ахь азкарш дешар. И ийман ду-кх ахь Дела хьехавар. И ийман ду-кх ахь сагӀа даккхар. И ийман ду-кх ахь Къуръан дешар. И ийман ду-кх ахь суннат дар. И ийман ду-кх ахь сагӀа далар. И ийман ду-кх ахь муьлхха дика хӀума дар. И ийман ду-кх муьлхха вочух хьо ларвалар. И ийман ду-кх муьлхха хьарамчух хьо дӀакъастар. И ийман ду-кх муьлхха Ӏесачух хьо генавалар. Ийман ду-кх и дерриге а. ТӀаккха мерза ду иза, цул а мерза хӀума дан а дац. Цул а мерза а долуш, цул а чомехь долуш хӀума дан а дац. Муха? Ахь ламаз деш хенахь, цунах чам кхеташ мерза ду иза, цул а мерза дерг дан а дац. Хьуна дуьненан ерриге хало дицдеш долу мерза долу хӀума ду иза. Вай тохара а ма-дийццара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баланаш, сингаттамаш, гӀайгӀанаш шена тӀехь чӀагӀъелча, уьш сов евлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Билале кхайкхара: «Я Билал, арихьна!» «Ай, Билал, садаӀийтахьа вайга», олий. «СадаӀийтахьа вайга», олий, Билале Пайхамар кхайкхийча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Билалс хаза моз, хаза мерза хӀума хьа а йохьий, чай хьалха дӀахӀоттадора. Я шурул кӀай, кӀеда хаза мотт биллар, чохь кондиционер хьала латайой. Я хӀун хилар, и дерриге а ца хилар. Билалс дӀахӀуттий къамат дора ламазан. Ламазан дӀахуьттуш ду, ламаз доьхкуш ду вай. ХӀун ламаз? Ламаз ду кху ламаз. Ва цхьа а хан ма яц, ламаз ду-кх цхьа а хан елахь, яцахь, ламазе дӀахӀиттар. А муха хуьлу цу тайпа дерг? Вай ламаз де аьлча, дӀасакерчаш, схьакерчаш, вижина верг сама ца ваккхалуш, юуш верг хьала ца гӀаттавалуш, балха тӀехь верг юкъара ца ваккхалуш, ва шен гӀуллакхе ваханарг рузбане ца вавалуш, инзаре доккха къа ца хьоьгу вай. И нисдан гӀерташ, цу тӀехь хьехамаш деш, цу тӀехь аяташ, хьадисаш, дин, ша дерриге дуьйцуш, беттанаш, кӀираш, шераш цу тӀехь дӀадоьлхуш Ӏаш дац вай? Муха оццул хала ду ламаз дан? Хьанна ду хаьий хьуна иза? Мунепакъан. Кхин цхьанний дена дац. Ламаз хьуна дан хала далахь, хьуна и хазлуш, халлуш хьуна и далахь, хьуна и дазлуш далахь, хаалахь, мунепакъалла хьайн дагах хьакхаделла дуй. Хьо мунепикъ ву аьлла, мохур тохам йиш яц вай. Амма мунепакъалла хьан дагах хьакхаделлачул тӀаьхьа бен хьуна ламаз дан даздала йиш йоцург ду. Мунепакъан бен хала хуьлуш дан дац ламаз. Муха ламаз хала хуьлу, оццул мерза хӀума долу? Мелхо а хьан ерриге а къахьал, хьан ерриге а дуьненан къахьал йицъеш долу хӀума и ламаз хилча. Делаца доьху ас хьоьга. Ойла е, хьайн дахарехь хьалийсахь ахь. Маца тӀаьххьара я масаза хьайн дахарехь нисделла хьуна, хьайна тӀе гӀайгӀа, бала беача, сингаттам беача, цхьа хало еача, цхьа бӀаьрза велча хьой, цхьанхьа банкроте вахча хьой, цхьанхьа балха меттиг йоьхча хьай, ахчанца, бохчанца хьайна цхьанхьа зе хилча, машен дӀатоьхна керчина, лазийна, вийна, ваьккхина, цхьа боккха бохам хьайна тӀебеача, Хьайн бохам тӀебеана аьлла, и бохам хьайгара дӀабалийта, и бохам хьайна бицбалийта, ламазе хӀоьттина хьо масуза, маца тӀаьххьара, маца дина ахьа цу тайпа дерг? А дика ду, и хӀоьттича, и ламазе хӀоьттича, цуьнан аьлла хьо хӀоттаран вай дийца а ца дуьйцу. Оцу юкъана, и хьуна бохам тӀебеанчу юкъана ламаз хан хилла, и ламазе хӀотта а дезна, хьо ламазе хӀоттича, маца дагадогӀу хьуна тӀаьххьара, хьо ламаз дина валале, и хьайна тӀебеана болу бохам бицлуш я байлуш? И бала хьайгара дӀаболуш, маца хилла хьуна тӀаьххьара? Ламазо дӀадоккху иштта дерг. Ахьа хӀун дуьйцу? Хьо хӀокху дерриге Делан Ӏаламехь, Делан кхолламехь, Делан дуьнен чохь цхьа меха буьххье Ӏоттал бен доцуш долу адам, хьоьгара бала муха ца боккху дӀа хӀокху доккхачу дуьненехь? И шен тӀурнена а юкъа а йогӀуш, хӀокху доккхачу Делан Ӏаламехь баккхий хийцамаш цу ламазо беш хилча. Ойла елахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, догӀа ца догӀуш йокъа хӀоьттича, хӀун ду суннатехь дерг? ДогӀа ца догӀуш йокъа хӀоьттича, суннатехь догӀа доьхуш ламаз до. Малх леций, суннатехь малх лацар ламаз до. Бутт леций, суннатехь бутт лацар ламаз до. И дерриге пайхамар дина а ду. ДогӀа ца догӀуш йокъа хӀоьттича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дина. Ва догӀа тӀурненехь болу бутт лаьтташ, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дина. Ва догӀа мичахь бу ца хууш болу малх лаьтташ, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дина. А вуьшта аьлча, ламаз-м дина яра, а стенна? ХӀара хӀинца Делан кхолламехь хилла болу хийцамаш буй, уьш юханехьа меттахӀиттабан, уьш хийца. Вуьшта аьлча, догӀа ца догӀуш йокъа хӀоьттина, хӀинца догӀа даийта ламаз до. ТӀаккха ламаз дича догӀа догӀу. ДогӀа догӀу ламаз дича. Диний ахь цкъа а догӀа ца догӀура аьлла ламаз? ДогӀа догӀу. Ламаз дича догӀа догӀу. ДогӀа ца догӀуш йокъа хӀоьттина, хьайбанаш хьагаллеш, дӀайийнарг якъаелла, адамашкахь йовхо хӀоьттина, бӀаьрзаделлачу дуьне ламаз дича догӀа догӀу. ДогӀа дехар деш ламаз до аццехь. ДогӀа догӀу тӀаккха. Ва догӀа тӀурненехь болу бутт лоцу тӀаккха. ТӀаккха а ламаз до. Ва нах, ламаз дича бутт дӀахоьцу тӀаккха? Я яккхий тоьпаш кхиссаш хоьцу? Вайна моьттуш дерг а яккхий тоьпаш кхиссаш дӀахоьцу. Вай лелош дерг а. Бутт иштта ца хоьцу дӀа. Бутт а ламаз дича дӀахоьцу. Ва малх лаьцна цу буттал боккха болу. ТӀаккха и дӀахецийта ламаз до. Ахь ойла йой. Хьо мел ву цу буттан хьалха, цу малхан хьалха? Цуьнан доккхал, хьан йоккхал мел ду, цхьаьна дустахь? Оццул даккхий Делан Ӏаламашкахьа хийцам хуьлу ламаз дича. Хьоьгахь, хьан хӀоккхул жима долчу хьан дегӀехь, хьуна тӀехь хийцам ца хуьлу ламаз дича? Я хир бац и хийцам, я хуьлий ца хаьа хьуна и хийцам, я хир бу аьлла ца хета хьуна и хийцам. Ва оццул боккха болчу малхан хийцам хӀоккхул жима долчу адамо ламаз дича, АллахӀ беш хилча, и хуьлуш хилча, хӀоккхул жима волу хьуна муха ца хуьлу и хийцам ламаз дича? Ца хила йиш ян яц. Иштта дерг хуьлуш дан дац. Муха дац? Суна-м ца хилла цкъа а хийцам, бахий ахь? Бахьана и пайхамар дуьйцур долу кхо хӀума ду. Уьш хьоьгахь ца хилар. Я церах цхьаъ. Кхин цхьаллиг цхьа бахьана дац. А ламазо дора аьлча ма ламазо-м дера дора. Ламазо ма, хӀара вай масалш ма дала дарра, цу Делан кхолламехь долу и даккхий, Делан кхолламашкахь бора баккхий хийцамаш. А хьоьгара хьан жима, хьан дерриге дегӀ хьалаьцча а, жима хьан дегӀ. Цу дегӀа чохь цхьа жижиган дакъа бен дацара и хьан дог. Аса хьан дага тӀебеана болу сингаттам а ламазо дӀа ца боккху. ТӀаккха цхьаъ цӀена дац хӀокхахь, билггал. ТӀаккха билггал цхьаъ телхина ду. Телханиг чӀогӀа кӀезиг хӀума дац. Билггал цхьаъ галдаьлла ду хӀокхахь хӀинца. Галдаьлларг чӀогӀа кӀезиг хӀума а дац. Бахьана и ду, кхин цхьаъ а дац. А вуьшта хила йиш яц. Ламазо муха хьан даг тӀе беана болу сингаттам дӀа ца боккху? Ламазо муха хьоьга беана болу гӀайгӀа, бала дӀа ца боккху? Ламазо муха хьоьга, хьуна тӀебеана болу бохам дӀа ца боккху? Ламазо муха хьоьга хӀоьттина йолу хало дӀа ца йоккху? Муха? Хила йиш йоцург ду иза. Хуьлуш дац дуьнен чохь иштта дерг. Цкъа а хила йиш йолуш дац. Иштта и ийман ду. Иштта ийман ду. Цу ийманах долу ламаз, мелхо а уггар хьалхара долу цу ийманах. И ийман хьо чу ма веана, и шахӀадат ахь Дала ма диннехь, дуьххьара фарз дина АллахӀа хьуна тӀедуьллуш долу ламаз. И ламаз дича, хьоьгахь хила безаш болу хийцамаш. И ламаз дича, хьуна цунах кхета безаш болу чам. И ламаз дича, хьуна цунах хаа яла езаш йолу марзо. Дара и дерриге а. А хӀунда ца хаало вайна иза? Вай дегнаш тӀехь эшарш ю, вай дегнаш тӀехь гӀийбаташ ду, вай дегнаш тӀехь буьхтанаш ду, вай дегнаш тӀехь харцдерг дийцар ду, вай дегнаш тӀехь боьхадерг дийцар ду, вай дегнаш тӀехь мунепакъалла ю. Цундела ламазо вай даг хьалхийца муха хуьйцур ду, вай дагана и ламаз дан дазлуш хилча? Вайна и ламаз дан карах долуш ца хилча? Вай хӀинца хьалхара динчу хаттаршкахь, маца хилла хьуна цу тайпа дерг, ламаз дича гӀайгӀа, бала, сингаттам бицлуш, и дӀаайбалуш аьлча, жоьпаш дала хало хир ду вайна. Амма вай шолгӀа хаттар хӀоттадахь, маца хилла хьуна, хьо болх беш волуш ламаз хан хилча, сиха болх охьа а кхоьссина, ламаз дан хала хуьлуш, маца хилла хьуна иза? Таханий, цхьа сахьт хьалхий, я ах сахьт хьалха? Иштта хир ду жоп. Маца хилла хьуна, ламаз хан хилла аьлча, нах бара самавала хала долуш? Тахана Ӏуьйра ламазаний? Маца хилла хьуна, ламаз хан ю аьлча, хьайн гӀуллакх охьа а кхоьссина, хьайн болх охьа а кхоьссина, рузбане ваха хала? Тахана хӀинций? ХӀинца хьабахказа бу хьуна ах маьждиг. Стен сецош бу? Дуьненан хӀумано. Бац, иштта дац тӀаккха. Дуьненан хӀумано бен рузбан тӀехь кхин стен витина стаг? Ламаз, рузба, кӀирнах цкъа бен хуьлуш долуш долу рузбан тӀехь муха вуьсу? ТӀехь муха вуьсу рузбан? Иштта хила йиш йолуш дан а дац, хуьлуш дан а дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рузбан хӀокху хьалаваьлча, цул тӀаьхьа чу вогӀуш верг хуьлуш ван а вац. А пайхамаралла 5 минот хьалха чу вогӀуш верг, 10 минот хьалха чу хуьлуш дан а дац иштта дерг. Ах сахьт хьалха чу вогӀуш хуьлуш дан а дац иштта дерг. Масийтта сахьт хьалха, мелхо Ӏуьйра ламаз дичахьана дуьйна хьабогӀуш бу рузбан нах. А хӀунда? «ФасӀау иля зикриллахӀ», бохура АллахӀа. Дела хьахаре сихо йилаш, фасӀау, хьовде гӀолаш цига бохура, рузбанга гӀо ца бохура АллахӀа. Ца боху аятехь АллахӀа рузбанга гӀо. ФасӀау боху. Ӏарбо маттахь фасӀау. СаӀй, саӀюн боху хӀун ду хьажа хьо. Хьаьж цӀа Ӏумрат баханчарна. Йорт яр олий вай? Хьалхара кхо го боккхучу хенахь КаӀбан, я Сафа-Марва лам юкъахь дӀасавоьдучу хенахь, муха ваха везаш ву цигахь? ДӀасаваха везаш ву цигахь? Вац. Хьаьдда ваха везаш ву дӀаса. Чехка боларца ваха везаш вуй? АллахӀа иштта вола боху хьоьга рузбанга. Цу дашаца боху хьоьга АллахӀа рузбанга. И бохург вогӀучу хенахь ведда вола бохург дац. Дерриге охьакхоссий, рузба далахь, чекхдаьлла кхин цхьа хӀума дац. Рузба далахь, цхьа болх бац, цхьа гӀуллакх дац. Маса даьлча доьхку рузба да, иштта рузба да дац. Иштта рузба хуьлуш да дац. Нагахь дог цӀена далахь, даг тӀехь цхьа мекхаллаш яцахь, даг тӀехь цхьа мунепакъаллаш яцахь, иштта рузба хуьлуш да дац. Хаьа суна, кхузахь дуьйцург хьуна ца оьший, кхузахь дуьйцург хьуна хууш дуй, иза хьуна девзий, иза ахь тоххара Ӏамийний со дуьнен тӀе а валале, хаьа суна. Цуьнан дуьхьа вогӀуш вац хьо. Рузба ду иза ша иштта. Рузба ду иза Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламазе хьан вогӀий охьахууш лардеш дерг. Хьо тӀаьхьависнехь, духьа хенахь хьан вогӀий лардеш дерг, малх хьала ма баьллехь маьждиг чохь хуьлуш лардеш дерг, рузба ду иза иштта. Мила вара тахана иштта цу хенахь хьан веана куьг айбинчу тӀаккха? Дин маьждиг чохь цхьа а воцучий? ВаллахӀи, хир дацара ламазан чам, цуьнан марзо вайна хиъчам. Ас кепара хьал вай цу ламазаца хилча, цул тӀаьхьа цо вайгара бала дӀабоккхур бу, цкъа а бац, цкъа а баьккхиний хьоьгара, я боккхур бац хьуна. Иштта хьолехь боккхуш бац и бала дӀа. А пайхамарера ахь ойла йой, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боккъал сурт хӀоттадехьа цуьнан, нагахь хьо тешаш валахь, пайхамарах тешаш, и хьадисах тешаш хьо валахь, ахь сурт хӀоттадехьа. Мел баланаш, сингаттамаш, гӀайгӀанаш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀитталора. И боккъал тахана хьуна ма-хиллара хала а хуьлуш, даза а луш. АллахӀа Къуръан чохь аяташ диссош пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха холчу ма хӀиттаве хьо, дукха бала ма бе хьайна, хьо хӀаллак ма ве цуьнца бохуш. Ахь ойла йой, пайхамарега АллахӀа дуьйцуш, хьан кийра гатбина ахь хьайна цу баланах, диц хьо дӀадийцчхьана ваьлла. Са ма гатде кхидӀа долчунна, хьайна тӀехь дерг кхочушдича хьо ваьлла бохуш, АллахӀа аяташ диссош бала пайхамарехь лаьтташ хилча, мел чӀогӀа бала бан беза цуьнга. Оццул чӀогӀа бала беана, оццул чӀогӀа сингаттамо, гӀайгӀано и хьовзийча, оццул чӀогӀа цуьнан хӀара дуьне гатделлачу хенахь, пайхамар дӀахӀоттий ламаз дича, хӀинца цхьа а хӀума дац. ХӀинца шен кийра буьззина са доккху. Эхь, хӀинца ма цӀена ду хӀара хӀаваъ олий. ХӀинца цхьа а хало яц. ХӀун сингаттам, хӀун бала? Мичахь маца дара иза? Суна хӀун дуьйцу дагам ца догӀу? Вай ламаз дӀахӀиттале цхьаъ хиллера хӀун мичахь? Суна-м ца хаьа хӀун хиллера, ахь хӀун дуьйцу. Ахь хӀун дуьйцу а ца хаьа. Хьо набаро Ӏехийна теша? Хьуна гӀангина са ваьлла теша хьо? Суна ахь хӀун дуьйцу а ца хаьа. Соьгахь бац цхьа сингаттам, цхьа бала. Хиллий хьуна цу тайпа дерг? А ламазо дой хаьий хьуна цу тайпа дерг? А хӀунда ца дина хаьий хьуна хьайх? Хьайна хӀунда ца хуьлу хаьий хьуна иза? И хила, и хила, цкъа вай хила деза, и ламаз дег чохь долуш. Цкъа вай хила деза, и ламаз хӀун ду хууш. Цкъа вай хила деза цу ламазан хьакъ дӀалуш. Цкъа вай хила деза даг тӀера мунепкъалла дӀадаьккхина. Даг тӀехь мунепкъалла ду. Деккъа ламаз дан хьуна дазлуш далахь, мунепкъалла ду даг тӀехь. И пайхамар боху, кхидерг дан а дац, ца боху пайхамар, АллахӀ боху Къуръан чохь. Мунепкъашна царна дазло иза боху. Царна хала ду и ламаз дан боху. А муъмин стаган, бусулба стаган ахь хӀун дуьйцу, ламаз дан хала муха ду? Муъмин стаган, бусулба стаган ламаз дан хала муха ду? Цуьнан даза муха ло? Цуьнан наб я муха ца йолу ламаз хан хилла аьлча, иза сахьтан, хьан 5 минотехь бен наб йина вацахь? 24 сахьтан юкъахь. 5 минотехь бен цо наб ца йидехь, ламаз хан хилла, дешнаш аьлча. Цуьнан уллехь долу горгали ца хаза там бу, амма ламаз хан хилла аьлча, цуьнан хаза муха ца хаза? Иштта хуьлуш дан а дац. Хуьлуш дан а дац иштта. Со кӀадвеллера, суна наб массарна а йогӀу. А иштта ца хуьлу. Иштта ца хуьлу. Хила йиш йолуш дац. Ламаз хӀун ду хиъначул тӀаьхьа. Цу ламазан, и ламаз хьуна даздеш долу мунепкъалла даг тӀера дӀадаьллачул тӀаьхьа. Хила йиш яц иштта дерг. Ахь мел чӀогӀа баьхча хуьлуш дан а дац. Мунепкъалло хьан дог дерриге дӀахьарчийнехь-м, хьох мунепикъ хуьлу, хьо тӀаккха бусулба а ца хуьлу. Амма хьоьгахь хӀара хьал далло, хьо иштта мунепикъ хила веза бохург дац. Мунепкъалла жимма а хьан дагах хьакхаделлехь, цо деш ду иза. Мунепкъалла жимма а хьан даг тӀе цуьнан зиргӀа теснехь, хьо ламаз дан хала хуьлуш ду хьоллехь. ТӀаккха хьо ламазан тӀаьхьа а вуьсур ву, хьо рузбан тӀаьхьа а вуьсур ву. Хьан рузба юкъа дер ду, хи ламаз дуьсур ду. Со новкъахь ву, сан аьтто бац, со пробкаш юкъахь ву, соьга дан ца ло, суна меттиг бац. Доькъуш дийр ду, хӀинца тӀаьхьа дийр ду. Со хӀума юуш ву, со мацвелла, хӀинца сарчакх даьлчхьана, важа дина ваьлчхьана дийр ду. Со болх беш ву, юкъара вала йиш яц. ХӀинца волу 5 минотехь, волу 10 минот. Муха 5 минот? Муха 5 минот? Ламазал хьалха 5 минотий? Ламазал хьалха 5 минотий? Муха? Даг тӀера мунепкъалла дӀа а яккхий, хьайга татталой хьажахь 5 минот тӀехь ламаз. Даг тӀера мунепкъалла дӀа а яккхий, цул тӀаьхьа 5 минотехь до ас ламаз, хьайга хьажахь иза. Хьайга хьажахь иза. Хьо вехкича а Ӏалур вац хьо. Хьо баккъал дӀавихкича, суна вихкина волуш, со ма вара ламаз дичахьана ваьлла аьлла, хьо ма вара вихкина волуш дийр ду ахь ламаз. Хила йиш яц. А мичара даьлла и мунепкъал тӀаккха? Мунепкъал мичара даьлла? ХӀунда ду вай дегнаш тӀехь? ХӀунда ду хӀоранна дегнаш тӀехь баха йиш йолуш и мунепкъал? ХӀунда? Вай хӀораммо ладоьгӀуш йолчу эшаро дӀадуьсуш ду иза. Пайхамар асхьаб волу Ибн МасӀудо ма-аллара: эшаро даг тӀе мунепкъал ма доь, кхин а ма до даг тӀехь мунепкъалла, хино лаьттахь сенал ма кхиъяра. Мила ву эшаре ла ца дугӀуш тӀаккха? Цхьаммо алал: со ву, ас хьо ладугӀуш хилар гучудоккху. Мила ву эшаре ла ца дугӀуш? Мила ву эшаре ладугӀуш воцуш, ас ца дугӀу эшаре ла аьлла, цунах дӀахаьддарг? И ла ца дугӀу бохуш волчо, до концерте воьдий ла ца дугӀу-кх. А кхидӀа, кхидӀа-м ког биллина ладугӀуш ду. Муха ду? Телефон хьатоьхуш хӀоттийна эшар ю. Самавала горгалина хӀоттийна эшар ю. Ва до цхьана керланашка хьош ву со олий, хьош а эшар ю. Цхьана видео хьош цхьамма яийтинера, хьажа аьлла, хӀун ду ца хаьа, оха тӀехь къаьхьа де ду аьлла яийтинера, ца хьаьжча йиш йоцуш, ца хьажахь, со хӀинца хӀокхуьнга ца хьажахь, дуьне соцур долуш, малх-бутт чу бужур болуш яийтина видео ю, цуьнга хьош ву со бохуш эшаре ладугӀуш ву юха. Кино хьош ву эшаре ладугӀуш ву, мультике хьош ву эшаре ладугӀуш ву. Бер кел телефон елла, играх ловза охьахоуьйтуш ду эшаре ладугӀуш, бер а ду, чуьра да-нана а ду. Чай мала воьду, хӀума кхалла воьду аьлла цхьана хӀума юучу кафе, ресторан цхьана чу вирзина ву, эшаре ладугӀуш ву. Ва суде ас латийна яц, муха хӀун де? Цу шу ца воьду-кх? Ва маца ма ваьлла со? Ва цхьа бепиг эца яц, юьстах валий охьахаий, тӀехь молуш бепиг даа, лийр вац хьо мацалла. Эшаре ла ца догӀу, и ахь дича, хӀумма доцу ма ду иза. Ахь хӀун дуьйцу, иштта муха дийр ду? Гайнал хьалха муха мунепкъал, хӀун ампал ю, гай юзийчхьана. Ши мунепкъал тасаялийтахь, цхьаъ хьовха, гай юзийчхьана. Ва ас латийна яц, ас хӀун де? Со ладугӀуш вац, со цуьнан, со самукъа долуш вац, сан бала бац, сан бац бала. Я бусулба дина бац хьоьца бала. ЛадугӀуш ву-кх хьо. ЛадугӀуш ву-кх хьо. Чай мала воьду олий, хӀума кхалла воьду олий, ресторане воьдий, кафе воьдий, ладугӀуш ву-кх хьо эшаре. Хьуна ца тарийла ма яцара иза. ЛадугӀуш ву хьо цу эшаре. ТӀаккха мунепкъал ду-кх. Иштта дӀа мел ду уьш? Иштта дӀа мел ду уьш? Маца доьхкина ахь лерга пӀелгаш? Ибн Ӏумарс ма дохкара, эшар айхьа латийна а йоцуш, кхечо латийна, хьо тӀех волучу хенахь хьайна эшар хезча, маца лерга пӀелгаш доьхкина ахь тӀаьххьара? Ас латийна ма яций, суна къа хуьлуш ма даций, кхин хӀуманаш ду ахь дуьйцуш. Ахь латийний хьуна къай, хьан жоп, и кхин хӀуманаш ду. Амма даг тӀе мунепкъал, иза-м шен болх беш ду хьуна. Эшар йолччехьа даг тӀе мунепкъал шен болх беш ду хьуна. Цундела цунах дика кхеташ волу, цу мунепкъаллах ларлуш волу, и мунепкъал ца дезаш волу Ибн Ӏумара, доцхьана арахь эшар шена хезча ша тӀехь волуш, и хезий шен дӀаваллалц лерга пӀелгаш дӀа а ца дахара. Кхетий хьо башхалла хьайний, и лардечунний юкъахь йолу? Бахьанаш лоьхуш волу хьайний, баккъал ларвала гӀертачунний юкъахь йолу башхаллах кхетий хьо? Стигал латтий санна ю. Цундела вайн ламазан чам схьа ца кхета. Вайн ийманан чам схьа ца кхета. Цуьнан марзо вайна хаа ца ло. А юй цуьнан марзо аьлча, ахь хӀокху дуьнен чохь цкъа а хьоьга даалур дац. Ахь мел диъна долчу мерза даарш юкъахь, цу марзонаш юкъахь. Ас дерригенал а мерза дерг карор ду хьуна ийман. Ийман аьлча юха а и ламаз далахь, и Дела хьахор далахь, и Къуръан дешар далахь, и азкараш дешар далахь, и суннат ламазаш дар далахь, и рузба дар далахь, и дерриге шен хенан дар и далахь. Хьо цунах юкъара ваккхалур вац. Маца хилла хьуна тӀаьххьара? Тахана Къуръан ма ца дешна ас аьлла, наб ца кхетта дӀавижинче самаваьлла хьалагӀаьттина Къуръан доьшуш. Маца хилла хьуна? ХӀунда ца хилла хаьий хьуна? И вай дуьйцуш йолу марзо хьуна кхетта йоцун дела хӀинца. А кхетча, кхеттачул тӀаьхьа ас Делаца чӀагӀо ма йо хьуна. Ас Делан ерриге цӀерашца чӀагӀо ма йо хьуна, цуьнан марзо хьуна кхетча, дийнахь хьоьга де даккхалур ма дац Къуръан ца доьшуш. Муха де даккхалур дац, суна Къуръан деша ма ца хаьа бахахь. Хьан дерриге шераш ма ду дӀадоьллуш, Къуръан хӀинца деша а ца хууш. Муха? Муха и вай ма диццара? Муха и вай ма диццара? Муха Ӏавелла хьо Къуръан деша а ца доьшуш, и деша а ца хууш къанваллалц? 30 шаре валлалц, 20 шаре валлалц, 40 шаре, 50 шаре, 60 шаре валлалц, муха ваха велла хьо кху дуьнен чохь? Валлахи, Делора ваха йиш ма яц. Валлахи, Делора де даккхалур ма дац хьоьга. Цу Къуръанан марзо, цуьнан чам хьан дагана кхаьччул тӀаьхьа. Валлахи, Делора буьйсанна наб кхетар ма яц хьуна. И Къуръан мел мерза ду хьуна хиъча. Ца Ӏуз, ца Ӏуз, ца Ӏуз, и муха ду хьажа хьоьга чам баккхийтича, валлахи, Делора Къуръан Ӏамийна бен, и Къуръан деша Ӏамийна бен хьуна наб кхетар ма яц. И Къуръан деша хууш валахь, и деша ца доьшуш, де даьлла долуш, дийнахь и дешна долуш, мел дешна хьуна наб кхетар ма яц буьйсанна. Дийно сарралц беза болх бина хьо чу веана хьо хиларх. Дийно сарралц 24 сахьтехь наб йина йоцуш хьо хиларх, валлахи, Делора наб кхетар ма яц хьуна. Валлахи, Делора хьуна наб кхетахь, хьо вижина воллушехь доьшур ма ду ахьа иза. Цуьнан чам хьуна кхаьччул тӀаьхьа. Туьйра ду дуй? Дац хьуна. ХӀокху вай замангахь хилларг дийций хьуна? ХӀинца тахана а дийна а болчу нахана юкъахь хилларг. Мисрехь цхьана воккха стаг, цхьана лоьра докторо дуьйцу. Операци ян шена дарбан цӀийне валийна воккха стаг. ЧӀогӀа гӀайгӀанехь дӀасахьийзара иза. ЧӀогӀа холчу хӀоьттина, балано хьовзийна вара иза. ТӀаккха операци ян дезаш цомгуш волу стаг балано хьовзур ву дера-кх. ХӀара ма ца кхета цуьнгахь болу бала. ДӀа тӀекхиа воьллачу цуьнгахь болу бала бара, ша кхетам чуьра ваьлла, маса сахьт доккхур ду ца хууш. Маса сахьт даьлча самавер ву ша ца хууш. ЧӀогӀа чолхе операци яра шен ян езарг. 10 сахьт сов и вижина Ӏуьллур волуш дара хьал. ТӀаккха иштта ша дийцича, муха 10 сахьт? Муха 10 сахьт ша вижина доккхур ду? Ахьа хӀора дийнахь доккхуш дерг. Муха 10 сахьтехь ша Къуръан ца доьшуш Ӏийр ву? ТӀаккха цецваьллара цуьнгахь болчу баланах. Шен лазарна, шен операцина сагатдеш ву моьттуш ву доктор. А дӀа кего даьккхича важа Къуръанан сагатдеш ву. А хӀун ду хьан, мила ду хьан? ТӀекхиа воьлла, и кего воьллачу воккхачу стага хӀора дийнахь доьшуш 10 жуз ду Къуръан чуьра. Вай мархи баттахь ца доьшуш дерг. Вай мархи баттахь ца доьшуш дерг, цо шен дахарехь хӀора дийнахь, хӀора дийнахь 10 жуз. ХӀун ду хаьий хьуна? ХӀора кхаа дийнахь Къуръан чекхдоккхуш. ХӀора Дала доуьйтуш кхаа дийнахь Къуръан чекхдоккхуш. ХӀора баттахь 10 жуз Къуръан чекхдоккхуш. Воккха стаг ву хьуна. Доьзал, доьзале доьзал болуш, болх, некъ болуш, юуш волуш, гай йолуш, ахча а, бохча а дезаш, воккха стаг. А муха и дерриге болх царна 10 жуз деша карайо хан, карайо хьуна. Езачун 20 деша карайо хьуна. Бакъ дац хьуна сан йиш яц боху, карайо хьуна хан. 30 деша карайо. Имам ШафиӀи, имам ШафиӀи. Яздеш жайна, хьоьхуш дарсанаш, шена кхин тӀе Ӏамош Ӏилма, балха, некъ, доьзал, юзо езаш гай, хӀусам. И дерриге доллушехьа, имам ШафиӀис маса жуз дешар хаьий хьуна дийнахь? Дийнахь маса жуз дешар хаьий хьуна? 60 жуз дешар имам ШафиӀис дийнахь. Мархи бутт тӀебеача, хӀора дийнахь 60 жуз. А Къуръан чохь маса жуз ду хаьий хьуна? 30 бен дац хьуна. Шозза Къуръан чекхдаккхар имам ШафиӀис. И шен болх, некъ, шен гай, доьзал, шен хӀусам, шен дӀахьоьхуш долу Ӏилма, шен схьаоьцуш долу Ӏилма, яздеш долу жайнаш, луш долу фатваш, луш долу жоьпаш, нехан хьаштонаш, гӀуллакхаш, тӀеоьхуш болу нехан еш юкъахь еш йолу кхел, дов къастар, аса дерриген юкъахь хӀора дийнахь хуьлуш долу, аса дерриге балхаца шозза Къуръан чекхдаккха кхиара иза. А хьо ши жуз деша, хӀун ши жуз? Ши патар, хӀун патар? Ши агӀо еш, хӀун ши аят? Ши аят деша а ца лараво. Ши аят деша а хан яц боху хьайна. Ца лиъча хуьлуш яц иза. Лиъча хуьлуш ю иза. Лиъча, дезча хуьлуш ю иза. Цу воккхачу стага тӀаккха дийнахь 10 жуз доьшу ша. ТӀаккха ша 10 сахьтехь хӀинца вижина Ӏеллахь, шен 10 жуз дуьсу, де чекхдолу, буьйсанна бен сама ца волу ша. ХӀун дийр дара те холчу хӀоьттина воккха стаг? Воккха стагана тӀаккха дагадогӀу ша хӀун дан деза. Воккха стаг олу: Ша операци ахь охьавиллачу метта, ша цкъа Къуръан деша дӀаволалур вара. Ша коьрта цкъа ишар яллалц собар дахьара ахь шена, шен наб кхоьтуьйтуш болу маха ца тухуш. Ша коьрта ишар йийр ю хьуна, тӀаккха маха тухур бу ахь шена, тӀаккха хьайн гӀуллакх дехьа, кхидӀа бала бац шен хьоьца. Собар стен деш ду, цкъа Къуръанна чу вахийта ша? Цкъа деша волавелла, цкъа юкъа вахийта ша, дуьнен чуьра аравалийта ша, Къуръанан юкъа вахийта ша? ТӀаккха хьайн маха тухур бу ахь. Докторо дуьйцу Делан чӀагӀо еш. Цо ма-боххара, и Къуръан деша вола а валийтина, и Къуръан доьшуш волуш цо шен коьрта ишар йича, цуьнан наб кхоьтуьйту маха туьйхира ша. Цул тӀаьхьа 10 сахьтехь ша операци ма йира, цхьана секундана Къуръан доьшучуьра воккха стаг саца ма ца сецира. Шен 10 жуз наркозехь волуш, наб кхетта а волуш, дагахь шен 10 жуз дӀа ма дийшира цо бохуш, Делан чӀагӀо йо докторо. И шен дийнахь доьшуш долу 10 жуз чекх ма даьккхира цо. Кхетий хьо? ХӀара вай дуьйцуш дерш туьйранаш дац, хила йиш йоцуш долу хӀуманаш дац. Я до хьалха цхьана до эмкалш тӀехь, вираш тӀехь нах лелачу хенахь хила долу хӀуманаш дац. Хьо вехаш долу дуьнен чохь хьан замангахь бехачу нахаца лелаш долу, тахана эгаш долу белхаш ду уьш. Кхета йиш яц, муха кхетта хьуна наб, Къуръан хӀинца деша а ца хууш? Къуръанан бутт бу тӀебеанарг, чекхболуш лаьтта. Хьо хӀинца Къуръан деша суна ца хаьара, Ӏамор ма дара ас иза аьлла. И Ӏамо ца волавелла, наб муха кхетта хьуна? Валлахь, Делора кхета йиш ма яц. Муха даьлла хьан Къуръан ца доьшу де, шар чохь, муьлхха де, муха долу хьан? Валлахьи, Делора дала йиш ма яц. Цу Къуръанан чам хьуна кхетаран вай дуьйцур дац, цуьнан чам хьуна буй хиъначул тӀаьхьа. Цуьнан чам хьуна буй хиъча, и муха мерза бу хьуна хиъначул тӀаьхьа. И хьуна кхетта бацахь, и муха мерза бу хьуна хиъначул тӀаьхьа, и чам цуьнан буй хиъча, дала йиш ма яц хьан де, Къуръан тӀера цхьа кехат дешна а ца доьшу. Дала йиш ма яц хьан де, Къуръан суна деша ца хаьа бохуш. Муха Къуръан деша ца хаьа? Яа ма яа хаьий хьуна? Хьанна ца хаьа хӀокху чохь яа ма яа? Цхьа а вуй яа ма яа ца хууш? А хӀунда ю ахь иза? Мерза йолун дела. Ва Къуръан цуьлла эзарза ду мерза. Юучо хьан гай юзайо. Оьзда йоцуш йолу гай юзайо юучо хьан. Хьо юьхьӀаьржа хӀиттош йолу гай юзайо хьан юучо. А Къуръано хьан дог дуздо, хьан ялсамани юзайо, хьан эхарт дуздо, хьан тептар дуздо, хьан аьтто беллачу тӀера малайкийн тептар дуздо, хьан яллах тӀоркуз дуздо, къематдийнахь Далла гергахь, хьан ялсамани чохь лаккхара меттиг юзайо. И дерриге гуш дац хьуна? Меца волуш дӀавуьжий хьо? Ца вуьжу. Къа Къуръан ца доьшуш муха вуьжу дӀа? Меца волуш дӀавуьжий хьо? А ламаз ца деш муха вуьжу дӀа? Муха иштта дерг? Хийла вижинчуьра сама ца волу хьо мацвелла олий? Къуръан деша лаьа суна аьлла ваьллий хьо цкъа а? Хийла мацвелла, хьагвелла сама ца ваьлла хьо вижинчуьра? Ламаз дан лаьа суна аьлла ваьллий хьо цкъа а? Мацваьлла хьо тӀаьххьара. А вала везарий иза аьлча? Юучунний, молчунний вала ца везара-кх мелхо а. Гайна лай хила ца везара-кх иштта, мац велча ду. Велча ду мац. Мац масазло, вижинчуьра хьалагӀуч яа еш, оццул чӀогӀа лай хила веш ву со цу гайна. ОхьатаӀо езара-кх и гай. Хьагвеллехь, валийра вац. ХӀун хилла хьагвелча? Хьаг ма веллехь чу дотта дезаш ду иза? И оьзда йоцуш йолу гай чу аьлла. Сацо дезара-кх. А саца мелхо а ламазан, марха, Къуръанан сацадо, иштта кхидолчунна а. И дара хьоьга саца ца дала дезаш дерг, хьуна цуьнан чам кхаьччул тӀаьхьа, цуьнан чам хьуна буй хиийча хьуна. А чам-м бу, дукха чӀогӀа мерза а болуш, хьуна цкъа цуьнах чам кхаьччул тӀаьхьа, хьо цу тӀера ваккха а лур воцуш, хьо цу тӀера ваккха а ца луш шен чам болуш. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Цхьа сихаллехь доцца масал вай далийча, хьо цу тӀера ваккха а ца луш, мерза чам цуьнан бу бохучун. Салафашах, хьалха дӀабаханчу дикачу нахана юкъахь, шен цхьа лазар кхетта, куьг дӀадаккха дезаш, таханлера наб кхетийта мехий доцучу заманашкахь нисделлачу хенахь, куьг тӀера дина меже урса царна дӀаяккхар, мел лазар долуш, мел къиза, мел хала хӀума хила дезара иза. И сацам шен хьокъехь лоьрийн хилча, цо элира, ша цкъа ламазе дӀахӀоттийта, цкъа чу вахийта ша цига аьлла. Цкъа чу вахийта ша оцу ламазан. Ша кху дуьнен чуьра дӀавайна шайна ган ма гиннехь, тӀаккха шайна лаахь куьг даккха, шайна лаахь корта баккха. Со ламаз тӀера воккхур вац аша. ДӀахӀоьттира ламазан. А баккъалла и ламазе дӀахӀоьттича, баккъалла ламазе дӀахӀоьттича, и шен чу ваханчул тӀаьхьа, хьан тӀе а баьхкина, цуьнан куьг дӀадаьккхира. Цуьнан хьарчо дезаш долу дӀа а хьа шен хьокхург тӀе а хьаькхна, ламаз дина ваьлча бен шен куьг даьккхиний ца хиира. Туьйра ду дуй? Туьйра ду. Иштта ду хьал. Ца кхета, цу тайпа дерг ца хила йиш йоцург ду ламаз. Ца хила йиш йоцург ду цу тайпа дерг Къуръан. Дела хьахор, азкараш дешар ца хила йиш йоцург ду. Увайсул Къарани, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вийцина волу дика стаг, асхьабех вацара иза, пайхамарна тӀекхаьчна а вацара иза, амма ийман диллинера цо. Пайхамар кхелхича бен, войла ца хилира цуьнан Мадинате шен нене хьожуш волуш. Шен нене хьожуш волуш, иза охьа а кхоьссина, иза а йитина, воьдийла ца хуьлуш, висира иза пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа нана дӀаяьллача и ваханчул тӀаьхьа пайхамар дӀакхелхинчий кхечира иза. Амма ийман диллинера цо, пайхамар дин дӀакхаьчнера цуьнга. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ойла еш шена юххе хьийзина болу асхьабаш, асхьаб аьлла веза мила ву? Цхьа а вац. Уггар лахара асхьаба веза ву, кхидӀа уьш дӀабевллачул тӀаьхьа уггар везачу эвлаяалла. ХӀунда аьлча эвлаяаш уьш бу, кхин шел веза эвлаяъ хир воцуш. А пайхамар асхьабашка боху. Шена юкъахь, шех ша вогӀуш новкъа шайтӀа а ца догӀуш долчу Ӏумар-Хаттабе цхьаьна, боху пайхамар, Увайсул Къарни шаьш кхачалохь цуьнан тӀе кхача, цуьнга шайна дуӀа дайта. Увайсул Къарни муха асхьаб, цуьлла веза ву Ӏумар-Хаттаб, ялсаманица кхаъ баьккхина ву дуьнен чохь воллушехь, кху умматехь пайхамар дӀаваьлла шолгӀа стаг ву, муха? ХӀа, иштта. Абу-Бакар хьалхара стаг цуьнга а, боху пайхамар. Увайсул Къарни шаьш тӀе кхачалохь, шайн кхача ницкъ кхачахь, цуьнан тӀе кхача, цуьнга шайна дуӀа дайта. ДуӀан жоп луш стаг ву шуна иза. Пайхамар кхелха, Абу-Бакар кхелха, Ӏумар замангахь. Ӏумарс ларво, Яманера схьабогӀуш болчу бусулба нахана юкъахь, хьаж-Ӏумратан богӀуш болчу бусулба нахана юкъахь. Ларбо Ӏумар, Увайсул Къарни олуш цхьа вуй шуна юкъахь, хӀора шарахь дуьхьал волуш ларбо. ТӀаккха цхьана тӀаьххьара цхьана шарахь кхетий цуьнах, цуьнга дуӀа дойту Ӏумар. И Увайсул Къарни дуьйцу цхьаммо. Цуьнга хаттар дан, шен динах долу цхьа хаттар эцна, ваханера ша цкъа цуьнан тӀе. Ӏуьйра ламаз дина цуьнан маьждиг чу. Ӏуьйра ламаз дина, и Дела хьахо охьахиъча, и юкъара ца ваккха аьлла, собар дай ша аьлла, и Дела хьахочера азкараш хьан дешна тахана? Дуккха мо деш хир ду. Маса минотехь дешна ахь? Маса сахьтехь? Сахьташ дац, миноташ йийца дезар ду. Эха сахьтехь, 40 минотехь, 50 минотехь хуьлуьйтур вай. А Увайсул Къарнис мел дийшира хаьий хьуна? Ӏуьйра ламаз дина азкараш деша охьахиъча, духьа хан хилира. ТӀаккха духьа хан хилча, духьа хан хилла хьалагӀаьттина шен духьа дира цо. Духьа дина ваьлча, хӀинца ламаз дӀадерзийчхьана шен хаттар доккху аьлла, тӀе ваха гӀоьртина Ӏаш волу, важа юха азкараш деша волавелира. ТӀаккха юкъара ца ваккха бохуш, юха цуьнга хьоьжуш Ӏаш делкъа ламаз хан хилира. Делкъал шен хьалхара суннаш дина, делкъа ламаз дина, тӀаьхьара суннаш дина, юха тасбахь доккху аьлла охьахиъначера юкъара ца ваккха бохуш Ӏаш, азкараш деша волавелла, малхбуза хан хилира. Суннаш дина, ламаз дина, юха охьахиъна, азкараш доьшуш маьркӀажа хан хилира. МаьркӀажа ламаз дина, тӀаьхьара ламаз, азкараш деша охьахиъна, пхьуьйра хан хилира. Пхьуьйра ламаз дина, суннат дина, азкараш деша охьахиъначохь шен дукха кӀадвелла. Ойла, Ӏуьйра ламазера дуьйна охьахиъна цхьана меттера метта волуш вац стаг ламазан бен. Ва юуш гай, уьш дӀакъевлина цо. ТӀаккха шен цхьана меттехь хиъна Ӏар цӀа муха хала ду хьажа хьо цхьана сахьтехь хиъна Ӏай. Дийно сарралц Ӏуьйра ламазан дийр пхьуьйра хан хиллалц цхьана меттера метта ца волуш, ламазан бен метта ца волуш, ламаз калдаккха а ца воьдуш, юкъара а ца волуш, Ӏийна волу стаг кӀадвелла, аса шен маьждиг чуьра богӀамах шен букъ дӀатаӀа вошшехьа наб озийра цуьнан. Наб озийна наб ца кхийтира цуьнан, хар деш наб ца кхийтира цуьнан. Наб озийна, оцу цхьана миноташкахь хьан сама иккхира иза. Оцу хьан сама иккхинчу цецваьлла, Ӏадийначу, кхеравеллачу Увайсул Къарнас Деле доӀа дира: «Я АллахӀ, гӀопал долчу дагах ларве ахь со, Дела ца хьош гӀопал долу дог дуй, цунах, я АллахӀ, ларве ахь со. Я АллахӀ, ларве ахь со, набарна сама ца болуш, и дукха наб еш болу бӀаьрг бац, цунах ларве ахь со». 10 сахьтехь наб йина сама ма ваьллий хӀара? Ца ваьлла? Я 10 минотехь йина цо? 10 минотехь ца йина. 10 минотехь наб ца еш. 10 минотехь наб ца еш. Оццул а наб еш, юкъара а ца ваьлла волу Дела хьахорчух, юкъара ца ваьлла волу Увайсул Къарни Деле доӀа деш ву: «Я АллахӀ, набарца со Дела хьехорах юкъара бохуш болчу бӀаьргах, я АллахӀ, цу бӀаьргах ларвехьа со. Я АллахӀ, дӀабаккхахьа сан и бӀаьрг. Ца эшара суна цу тайпа болу бӀаьрг. Я АллахӀ, ларвехьа со оцу бӀаьргах. Ца оьшу суна и шиъ а бӀаьрг а. Дела хьахорах соьга наб йойтуш болу ши бӀаьрг ас хӀун до церах?» Ва мел йина ахь и наб, 10 минот? Ца йина 10 минот а. Цхьана миноташ юкъахь наб озийначера. ХӀинца хар дан ца кхиийна иза, наб озийначера хьан сама иккхина, деш ду цо и доӀа. Ва хьо санна адам дацара иза? КӀад ца лора иза? Юург ца езара цуьнан? Муха юург? ХӀун юург? ХӀун юург ахь хӀун дуьйцу? Оццул а хаза, оццул а мерза, оццул а вузош юургий? Да, дац, иштта цул а мерза долу юург. И боккъал дуург ду, хьо боккъал вуза а веш долу. И боккъал мерза а долуш долу дуург ду иза. И Дела хьехор, и Къуръан дешар, Ибну Таймият, воккха Ӏелам стаг. Цуьнан мутаӀелим волу Ибнул Къаййим дуьйцу. Ӏуьйра ламазе дина охьахиъча Ибну Таймия, делкъа хан хиллалц Дела хьехочуьра хьала а ца гӀаттара. Делкъа хан хиллалц дора цо азкараш. ТӀаккха делкъа хан хилча алара цо юххехь вехаш волу шен мутаӀелиме: «ХӀара шен кхача ма бу. ХӀара шен кхача ма бу, шен юург ма ю хӀара. ХӀара кхача ша шен дийнахь хьа ца эцахь, шен дегӀахь гӀора ца хуьлу, ша дӀа ца лелало ша, могушалла ца хуьлу шена, ца тоьу шена могушалла, чохь са ца хуьлу шена, шен гӀуллакхана а, Далла Ӏибадатана а дегӀахь ницкъ ца хуьлу шена. ХӀара шен кхача шен хьа ца эцахь шен барам». А хаьий хьуна и боккъалла дуй? Хьан боккъалла а хьуна могушалла луш дерг дуй, хаьий хьуна и Дела хьехор? ХӀара дукха ду, деха ду хӀара, хӀора а шен-шех лаьцна дийца кхетадала. Вай юкъ-юкъара етташ ка ю. ХӀинца. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис дийцар деха ду, цу юкъа ца доьлху. Амма цу хьадисах схьаэцнарг хӀун ду хаьий хьуна? Цу дийцар юкъара схьаэцнарг. Цу дийцар юкъара хьуна кхеташ дерг. Буьйсанна дӀавижале, хӀора буьйсанна. Меттавеллина хьо дӀавижа. ХӀора буьйсанна дӀавижа меттаваьлча, 33-зза. 33-зза субхьаналлахӀ, 33-зза алхьамдулиллахӀ, 39-зза, 39-зза Аллаху акбар ахь олий? Хьайн дахарехь могушалла эшна, хьо цхьамма лело везаш хӀума хьуна тӀехь Ӏотта а лур дац хьуна, хьо 100 шарахь вахахь а. Хьо 200 шарахь вахахь а. Хьо кӀел вуьсур вац хьуна, хьо доьзалхочо лело везаш, хӀусамнанас ийба везаш, вежарша, йижарша текхо везаш, цу тайпа дерг хьуна тӀехь Ӏотта а лур дац. Хила там бу хьо могушалла эшна, цогуш хилла, гӀад гӀел висна, меттахь висна, ша дерриге. Амма хьайн гӀуллакх айхьа дан, хьайн юучунна а, молчунна а, хьайн Ӏарра а, варра а, арачу варра а, хьайн хӀуманна айхьа сагатдан дӀалелалур волуш могушалла хьоьгахь лаьттар йолуш ду хьуна, и хӀума ахь лелийча. Ойла йой ахь цуьнан. 33-зза субхьаналлахӀ, 33-зза алхьамдулиллахӀ, 39-зза Аллаху акбар. Маса минот еза хаьий хьуна цуьнан? 2 минот. 2 минот, хӀора буьйсанна хьо дӀавижа меттаваьлча, 2 сахьт ца доккху ахь телефон чохь? Инстаграм юха, ютубе юха, ватсап юха, телеграм юха, тикток юха, микток, мел ю уьш. 2 сахьт уггар кӀезиг дерг. Дан ца доьду хьан, хьо метта охьавиллича? Со кӀадвелла ву, соьга цхьа а виста ма хилал, доьзал лохкий дехьа чу боккхий. Со балха цӀа веана ву, кхана Ӏуьйра гӀатта веш ву олий, ваде хьо дехьа чу ваьлла, хьо меттаваьлча, 2 сахьт! Сийсара 2 сахьт ца делира хьан? 2 сахьт, я кхоъ дара уьш? Шиъ ам лахара дара. Хьо наб ца кхеташ. А хӀокху ахь 2 минот. Ахь 2 минот хӀокху хӀуманна дӀалой? Хьо могушалла эшна кӀел а вуьсур вац. Хила йиш яц цу тайпа дерг. А ойла йой ахь цуьнан, сурт хӀоттадой ахь цуьнан боккъалла. Ойла ехьа баккъалла. Хьо хӀинца ойла е, кхуьур вац хьо вай дерригена дуьйцуш шуна. ТӀаьхьа тахана ойла ехьа, дех хьо хӀуманна, хьой охьахаий. Ахь сурт хӀоттадехьа цунна. 33-зза субхьаналлахӀ, 33-зза алхьамдулиллахӀ, 34-зза Аллаху акбар аьлча, хьан дегӀехь могушалла латтош хьо къанвелча и, хьо 100 шаре ваьлча и, 200 шаре ваьлча и, хӀаъ, хьо 1000 шаре валахь а. Хьо оццул кӀезиг ахь 100-зза Дела хьахийча, 100-зза Дела ахь хьахийча, хьан дегӀехь могушалла луш цо хилча, ахь 1000-зза Дела хьахош хилча, хьо 100 шо кхаьчча салтош еш хир ма ву. Вац аьлла хета хьуна? Хетий хьуна вац аьлла? Я туьйра хета хьуна иза? Пайхамар варий хаьий хьуна иштта? Пайхамар кхелхачу хенахь 63 шо дара. ХӀокху чохь тахана цхьанний йоцучул могушалла йолуш вара иза. ХӀокху чохь муьлхха а лаьтта хӀоьттар волуш вара иза. Муьлххачунна ца тасалур волуш. Тахана хьуна хӀара тур ас кетӀа машен чу дилла аьлла, пайхамар лелош долу тур хьоьга дӀаделча, и машен чу дилла хьуна боккха бала хир бара. А пайхамар и бан уьйбаш детташ дара иза. Сахьташкахь тӀамехь дӀахӀуттий. Оццул могушалла яра пайхамарий. А мичара яьллера? Пайхамар волун дели, хӀан-хӀа, и, иштта ду туьйранаш. Иштта догӀу нис туьйранаш. И пайхамар ма варий Дала, вацара. И адам дара. Адам дара иза, Дала боху иза Къуръан чохь, иза шу санна адам ду. Аша санна яа юуш, мала молуш, дӀа а дуьйш, хьала гӀоттуш. Адам дара иза хьо санна. И пайхамар ву аьлла, и эчигах вацара, хьо санна жижигах вара. Цу жижиг юкъахь даьӀахк йолуш. И жижиг кӀадлуш. Цу жижиг юкъахь гай йолуш, и мацлуш. И мацвелча, и гай мацъелча, хала а хуьлуш, гӀода юкъе тӀулг хьарчош, наха цхьаъ хьарчочохь ши тӀулг хьарчош. Амма дегӀехь ницкъ 63 шаре ваьллачу хенахь, 63 шаре ваьллачу хенахь муха вара хаьий хьуна? ТӀаьхьара вада мила ведда кху чохь? Баккхийчарах вай хьалаьцча. 63 шаре ваьллачу хенахь, 17-18 шо долчу шен хӀусамнана Ӏайшата царний водуш къовса а луш вара пайхамар. Хьан йолу къовсалой хьо? Маса километр? Додой, хьалха мила волу хьовша вай. 63 шо долчу хенахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта вара. Мичара яьллера моьтту хьуна могушалла? Пайхамар вара аьллий юха? А, и ду туьйра юха. И туьйра ду. Пайхамар вара аьлла дацара. ХӀокху кепара долу Дела хьахорца, Делаца йолчу юкъаметтигаца, Далла деш долчу Ӏибадатаца, Далла еш йолчу Ӏамалаца цо хьалуш дара иза. Вай олуш, вайн массарна девзаш дерг. Хьан юург юуш ца хилча, дегӀехь ницкъ ца хуьлу, бакъ ду. Амма Ӏамал еш ца хилча, дагехь ца хуьлу ницкъ. Ахьа дегӀехь мел чӀогӀа ницкъ балахь а, дагехь ницкъ баций, и дегӀан ницкъа цхьа а пайде бац. Вай олуш ма-хиллара, дегӀан чалх мел чӀогӀа елахь, онда елахь, кийрара дог, иштта цхьа къонах хаза гӀарчӀа ца хилча, дан хӀума дац. Вайн девзаш дешнаш дац вай олуш? Иза ду. Иза хӀокху къонахаллийча агӀор, майраллий агӀор дуьстича, и нийса далахь а, хӀара дин агӀор дуьстуш иза ду. Ахь гай мел 2 метр дӀаяхийтина юзарх иза. Хьо хьан дегӀехь ницкъ хуьлуш бац, ахь ийманаца, Далла Ӏибадат дарарца, Дела хьахорца, Къуръан дешарца, ламаз дарца, буьйса денъярца ницкъ хьайн дагана ахь гул ца бинехь. И хуьлуш баций хьуна Дала гайта а гойту, хьуна уггар цхьа ницкъ эшначу хенахь, хьуна уггар цхьа цаторе хӀоьттинчу хенахь, хьуна уггаре цхьа юьхькӀам боцчу хенахь, хьо юьхьӀаьржа хӀотто ницкъ дӀа а оьций. Хьуна ца моьттучу хенахь АллахӀ ницкъ дӀа а оьций, и хӀун дара хилларг? Суна хӀун хилира-м ца хаьа, со кхета-м ца кхета, цец воккху. Ца ваьккхина хьо иштта цец? Ца хилла хьуна цу тайпа дерг? Массарна а хилла хьуна. Массарна а хилла хьуна. Цхьа а вац хьуна хилла аса. Хьайх бӀабулуш лелаш волу, ай хӀун а дийр дара бохуш, бӀабулуш хьо лелаш волу, цхьа хьуна дагахь доцчу хенахь, хьуна цхьа ахь, ас сагатдан дезаш адам дацара аьлла хеташ долчу адамна хьалха хьо горам вожа во, хьан вожа во хаьий хьуна? Ас вай дуьйцучо вожа во-кх. И ахь дагана гулбина боцуш болчу ницкъано. Хьан дегӀехь бара ницкъ, дагехь бацара, тӀаккха дегӀехь болуш болу ницкъ чекхболуш бац. Иштта дӀадехдар ийманан марзо, ийманан чам хир бу бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо хӀума шегахь долчун. Ийманан чам кхетар бу бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхо хӀума шегахь долчун. Церах муьлхха а цхьа хӀума шегахь доцчунна и ийман чам хаалур бац. И кхо хӀума, иншааллахӀ, юха тӀейогӀучу ханна дуьйцур ду вай. АллахӀа цу ийманан чам хаа болуьйтийла вайна, цу ийманан чам бовзуьйтийла вайна, цу ийман тӀехь чӀагӀ а дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.